Welcome back, guys. Actually, ripoti limene latuluka lokuzana ndi ndege mara vice president komanso ndi anthu ena kwana 8 ndi 12 latuluka ndeti nakudziwitsani kuti tiyesetsa kulipanga mchichewa kuti tilimvetse bwinobwino ngakhale tizovuta kwambiri chifukwa actually ma terminologies ena mawu ena amene agwisa ntchito mchizungu chonchoti kuchichewa sizingatheke kupezekako pali zitsulo zina sizingapezeke mchichewa mulibe komanso evenso zinthu zina mmene zimakhalira ngati za ndege za weather za chan sama 280 degrees Celsius zambirimbiri nde ife tingokamba za mwachidule mmene kuti tingozipanga mwa short kuti mwina timvesana bwino, right? Anyway, poyambirira ndithu alongosola makamaka za nthawi before tsiku limene lili kunyamuka ndege ya vice president ndi anthu ena. Actually anandela makru imene inakasiya thupi la Araf Kasambala malemu ku Mzuzu ili ku hotel ndithu inandela kho kuti yayi ikuyenera ndithu izanyamule Dr. South Chilima kupita nawo kumaliyoko. Nde actually inali issue eno kuti yambi ya dzulo, right? Mmene makhala ngati maplani onse kwa uzilatu chifukwa ndagamba point ifoti malipoti ena aseti nkava zoti yayi amafuna kugale moto kenako tsiku lomwe anangosintha ndege yayi koma ndi izinali before anawuzidwa before. Chachiwiri anyway kuna ku long story cut kapena short tingo yoidula ananyamuka pa airport chama nditu 17:09 kuchoka pa Lilongwe Kamuzu International Airport and anapanga check chili chose bwino kuti ayi zineza bwino muka malipoti mawo komanso pamunga report po ama kweni pofuza pawo anadaliranso makamaka kwafusa anthu akuno chifukwa ina kuti zinthu zambiri sizinapangidwa record. That's why muyankhula kwa mu report chalemba kuti tima according bene tinafusila akutakuta nankha kuti makuti right chifukwa zambiri sizinapangidwa record inalionongeka. Okay, before kufika pamene kwako ndithu actually ndege yanyamuka ikupita ku Mzuzu. Ku Mzuzu sinakafike choyambirira zimene zili zosiyana ndi mmene tinauzidwira kuti ndege inakafika ku Mzuzu kana ku Mzuzu kujana ibwezaso. Iwo apangakiriye kuti sinakafika ku Mzuzu. Komano makamaka mkatikati mwake ndege imeenda mwamba imeenda chapasi ngati 7,000 feet choncho mwamba kenako kupeza kuti imatsikaso then anauza ma controller anauza kuti mukwere ndamakwera ndaye zimene amakwera kenako imatsika kukwera kutsika kenako ndithu malengeranso ndi weather anavutikaso ndithu kuti ndegeja ndimene mutakuona chithunzicho chimene atapanga makamaka pena amayitembenuzira ku left ku panali makamaka zinali zovutilapo ndithu kuti pakana apange control bwino ndi report limayenderamo zizovuta kupanga control and zinapeza kuona kuti ndegeja ikuyendera muchikangawa tsopano inakaumba phiko la kumanja linakaumba mtengo and even kachiduswa kandegepo kachiduswa ka ndege kana kanelira pa mtengo ndaitatero ndithu basi ukafika pasi basi kenako anthu onse nkutisiya kuduka miyendo manja choncho zosakhala bwino mizimu yawo ikusemutendere. Actually it's alright. Nde zapeza kuona kuti ofufuzawo adapeza kuona kuti ndegeyo actually zinthu zambiri munalibe marikoda even makamera chifukwa ndege zakunja zikapanga ngozi ndithu zimaonesa pamene zikugwa chani amapanga check nde mulibe chilichonse marikodi chiyonse mulibe chimene tingapezemo
and yeah, pamene nagwa kuchitika zomwe ngozi zonsezo zosayenda. Yeah, nde nakuipanga machidule. Komanso chinanso nchona kuti anu akewo ajiomana nakuti akaka ilipoti lindo loyamba. Koma lipoti lenileni limene linapangisa kuti ndege igwe akuti adzalitulusabe kuma chaka chamawa. Nde yeah, koma mwachidule mwake ndi mmene momwe ndithu. Yeah, I don't know. Hey guys, thank you so much. Yeah. Bye.